Mtedza Times Sport kuchokera kuno ku TTV. Mumakhala ndine coach player Peter Forte, alolalole akane. Ndipo mpulogalamu ya lero ticheza ndi mmodzi wa osewera opuma ku timu ija ya Flames, Sheri Msuku. Sheri Msuku adatumikira matimu angapo asadapange dzina lake ku timu ya Mighty Mukuru Wanderers. Kodi inali Mighty Tigers, idali Hardware Stars nthawi imeneyo? Ankasewera timu yanji? Ticheza zimenezo mpulogalamu muno. Komanso watumikira ku Flames pafupifupi masewero okwana 52 asadapume. Ali ndi chigoli chimene amachikumbukira kwambiri cha mdziko la England ndi timu ya Malawi National Football Team, aka Flames, kumasewero opimana mphamvu ndi timu ija ya Walsall. Amene mosatira bwino mpira ku England, Walsall pano ndi timu imene ikusewera maligi ocheperapo mphamvu, League 2, League 1, ili kumeneko, kusewera kumeneko. Sheri Msuku adali most influential player ku timu ya Mighty Mukuru Wanderers. Kodi amakhala moyo wotani? Amachita chani? Ndipo pali china chimene ndikukumbutseni mpulogalamu imeneyi. Mu nthawi yawo, mwana amene amaphunzira ku Blantyre Commercial chifukwa cha mpira kapena makolo ake, mBlantyre muno anali mwana wa munthu. Sheri Msuku, gulu lachina Biliati Mkapatira, adali ana apa Blantyre Commercial. Ndiye sangati ndikumbukira bwino kwambiri, koma ticheza zambiri mpulogalamu. Ndimulandire Sheri Msuku, takhalani pomwepo. Ndiye Sheri, ndikulandire program. Thank you, Peter. Uli bwanji? Ine ndi bwino kwambiri, bwana. Kaya moyo kuyenda bwanji? Moyo wabwino. Chabwino. Ndithu asi. Munthu wochepa thupi kwambiri ngati Peter Forte, koma unkalanda mpira wina uliwonse pakati. Holding midfield amadalira iwe, akati attacking midfield amapezeka kuti uli pomwepo, number 8 nthawi zina Sheri ali pomwepo, ndikumanya zigoli zofunikira kwambiri. Mphamvu zimene zimazitengeko? No, Peter, ndinganene kuti ineyo mmene kundonera thupi langa ndinochepa, mmene kunena mmene kuonekera, koma kuti ine ndisindofuna kuuza, ndikati nthawi zambiri ndipezeka pamwe zofunikira munthu apayi kwamanga mipira yofunikira kwambiri timu ya Wanderers ndafuna national team. Mwina izi tikamba bwino mkati mwa program imeneyi, koma tatifotokozera mayambidwe yako wa mpira, udayamba bwanji? Ungaseke Peter, mayambidwe anga ampira choyamba kwambiri nali kucholo, nthawi imene ndimaphunzira kucholo. In fact, nene kuphunzira meja form 1, unapeza kuti ku sukulu kuja natseka chifukwa cha anthu amene akanapanga strike. Adapanga strike ku sukulu kuja, ndi nditabwerera ku nyumba, anzanga amene macheza nawo, they were marine leaders ku sukulu kwa, ndi atati chosanga tichose sukulu nkubwera ku nyumba. Ndanzako? Ndazinzanga tonse anatichose, ndi bambo anga anandinyanyala ndano. Mazunguzi. Yo ndetu mwanali gulu mwero, so ndikuti basi school fees ndani sinokulipiriranso. Ndene zapeza kuti ndakhala almost mwezi ndili pa nyumba. Ndakhala pa nyumba, kena kuona ndi mzanga wina ake ndimati malemu Charles, timakhala ku Chilobwe ndi bambo anga. Nde Charles anaza kuti, "Ase bwanji siwabwera ku school?" Ndena kuza chifana kubwera ku school. Ah, ndabwera ku school, tiye tikamenye chani, tikamenye timu yanga BNC Dynamos pakwacha. Ndati, "Ah, inetu ndilibe buti, ndilibe china chilichonse." Ala atangotiye utani tipite kundenda, mzati, "Ayi, panopa singathe kukamenya mpira chifukwa bambo anga ndani andikalipira kwambiri." And that day, it was Tuesday, that day mzangu chanapita kutani training. Lachitatu anabweraso kuti, "Ase, tatiye tipite kuchani ku BNC ukayesebe." Namzati, "So ndikapanya ukamenyera beya naye kumene kucha." Basi ndinanya kuchilobwe, maendo basi kuchilobwe mpaka kufika mungolokosa. Tinali gogo batu mamuti Elisha bamusi muchilobwe mungolokosamo. Basi tafika mpaka kukwacha, ndekukwacha 40 zinazi nzodabwisa ine kwambiri. Munthu amene amba kumana naye sungakhulupirira, anali Mary Waya, Mary Waya. Mmereyo amatani? Bola. Amatani? Nthawi imene kunali MBC Radio Women, amapanga training pakwacha. Munthu wamba amene akumana naye anali Mary Waya. And Mary Waya, ungasike, namuza kuti, "Ah, ine ndikuzabwera kuzamenya training kwa ndilibe boot." She gave me track shoe. Mary Waya? Anandipasa track. Aliwosewera track shoe? Ngati ufuna kumenya mpira, kumenya na track shoe. Koma nthawi imene navala kabudula wanga wakhaki wa ku school, natenga navala in fact navala kabudula wakhaki, navala kabudula wanga wakhaki ndi t-shirt. Mary anandipasa track shoe chifukwa iwo training amayamba mochedwa. Kuti bakasewera. Bakasewera. Kaye. Kaye ukamaliza kusewera, then nzatenga track shoe yako. Nde kunabwera coach nthawi imene tinakuti Charles Kaiser, amene amakocha BNC koma analinso player. Ndiye tabwera timu ija, anandiona ndi mmene mapangira, anawuza. Chairman ati Mr Chirwa anauza kuti, "Ah, Mr Chirwa, mwana uyu ndi wampira." Ndi aChirwa amayenda ndi mabuti, amayenda ndi majezi Mgalimoto mwawo. Mwawo a chairman. Then nthawi mwana anandipasa kuti umapasa ziyandauza, amapasa 6 alala se 6 ili mubuti mukatenga yenye one power makumbuka. Mapower, eh. Mabuti mapower anandipasa 6, then buti sindamenyerepo koma ndilemera. Kena kuti, ah, mona ngati zakutula first day chabetu. Izizi ndizanga. Anandipasa jezi ya green ndi kabudula wa green ndi socks. Sokose pompo. China chilichonse ndi boot power. Ah, izi msabwera zangadi first day tu ndikuti pita usati kuti naga just that was just a waste. Saturday amakamenya game kunchalo, BNC Youth amakamenya kunchalo. Wanderers, sorry, BNC imakamenya ndi Sukomaso kutikwa kunchalo mmene mapangira pano. Imapita timu ziwiri. Ziwiri. Ndinapezeka kuti tapita kunchalo, napanga training Wednesday, Thursday, Friday. Saturday kupita kunchalo. Ati tiyeni. Ndapita nawo. Anakuyika mu squad. Squad muja ndapeza kuti ndakamenya. Mwakwera mu Costa. Costa, ndakamenya game ya 10 o'clock mamawa ndi Njalo. BNC Youth. BNC Youth ndakamenya zigoli ziwiri. Mu game imene Game imene- munawina. Nawina 3-2, ndamenya zigoli ziwiri. Manuel Kunchule ndamenya chigoli chimodzi. Ngati 3-2 game nawina. Achilo ajana na no. Masana. Masana this boy is playing game ya senior team, akhale pa bench kale kana amenya game ya ndi Njalo. Ndimona ngati zakutula se. Kuti chichitika ndi chani? Chani? Game jani nakhala pa bench, ndimano ndakhala pa anthu awiri, ine ndimano kunchulisa anthu awiri, nakhala pa bench, anatenga ku yaying'ono changu kamenya nawo yayikulu. Game ine inavuta kwambiri, nachoka pa nalo afika 30 minutes, ndimano kunchulisa mano ananya chigoli chimodzi, nanyanso chimodzi, nakunya ndi Njalo 2-0 the very same day. Magemu awiri tsiku limodzi. Limodzi, namenya 30. Chaka chiti chimenecho? That was 1993. 1993 or 92, 1992. Ndakanya zigoli ziwiri, mano chimodzi ne chimodzi. 2-0 mwawina. Tawina ndi Njalo. Kuchoka pamenepo? Kuchoka pamenepo basi. Wayamba mpira. Mpira wayambika, ndimaona ngati zachibwana. Nde mayi wanga mazobe mali mayi wanga anali munthu kuti samafuna, amafuna beni pange sukulu kwambiri. Nde madana sanakhangana ni nyanya. Yana mazobe za mbanja kumauza kuti mwana mulipirire mwana. Ndiye madana kanisisa no we are not Ndathana naye. Ndathana naye. Ndiye nasi mazo ndikhamalanga nati no, awawa ndapange ndipangapi za mpirazi. Ndiye anamba kundilipirira achana ndinazo kuti ine chimene ndikufuna ilikuwa ino is just school fees. Mzindi ndinanamba kundilipirira kuti aso tipanga bwanji kuti ife kutsema masana training tibapanga masana yonse mapita kusukulu masana kuti apa palibe kanthu, ndizibwerabe, ndizithawira kusukulu, ndizibwerabe kuchana. Anandilipirira pa timati MCDE pa St. Ndi basi anandilipirira pa form 1, kena kumamenya mpira ucha ndi TNC, kena kundaona kuti ah, zinthu zamba kuti azono kutseguka zotenga mwanja matilipiri, kena kunaona kubwera ndani akapenuka. Amalemo kapenuka. Malimo akapenuka anali akuwandira zimene amangoninyengerera nanga kuti kuli mwana naka kumenya bwino. Ndama akapenuka chamaninyengerera. Koma ine mtima ngosana kuti ndipita kutiko. Wanderers. Wanderers, ayi. Uli kuno andichitira ulemu, fees yakundilipirira bambo anga ndikana ine. Kenako ayi, ndikuona akapenuka kumabwera atipite kwandana kuti ine kwanda sikuwa sikufuna, ndi basi kenako pene pacha Tigers tinazamenya game pa BAT. Tigers Cup game, Tigers versus BNC pa BAT. Malemu afeli akumenya. Felix Nyilongo akusewera ku Tigers. Amwene mwamwayi game pa BAT 9.1. Munawina BNC. BNC quarter, that was quarter final, round of 16. Nakamenya ndi Silver kulilo. Najinya chigoli cha winning goal. Iwe? Ine. Ulilongwe? Yeah, ndi Tigers. Ndi Tigers, apa. Najinya pa BAT, najinya winning goal, nawina 2-1. Quarter finals nakamenya ndi Silver kuti Kulilongwe. Nakalusa 3-1, ndeme kula china Zexla japo china Kola Kim. Achina Kola, achina John. Koma Kola Kim anali kulera. Katundu achimwene. Midfielder chimwene. Malemu number 10. Dave Maleta, ah, katundu achimwene. Nthawi imene inakukong'onthani timu imene. Akatimenya Silver jaku atangotsegula ngati wiki yake anabia ndi Wanderers wiki imene. Ife nakamenya the second week, nakamenya ndi Silver, tinaluza 3-1. Anatinya pa Silver. Kenako ah, ndikuona kuti akapetuka chakupanga bezi zokuti upite ku Wanderers. Ndipite ku Wanderers, ndinda kuti awawa ndakhawusika before sanapite kutiko Wanderers, ndinapita pali game pa stadium. BNC ndi Wanderers? No, Tigers. Tigers ndi Ndi Wanderers. Wanderers. Amwene ndi tina ndi malemu Popote. Chang'ono. Chang'ono. Amamenya kumbuyo kumanzere. Amasunga tindevu take. Timangoti tonde. Tonde, amasunga tindevu. Napa ndapeza kuti apa tinapanga apa game ndi Wanderers, in fact najinya zigoliso ziwiri. Game imene. Game imwe ndi Wanderers. Wanderers, koma tinaluza 3-2 pa stadium. Ndiye after game ine ndapita ku nyumba, ukadziwa kuti akapenuka mandisatira mpana kuti ku nyumba. Bambo anga nthawi imene apita ku Jubek, ndasakhadi mayi yanga. Basi, akapenuka mpana ku nyumba after game. Ah, mayi, ife uyu mwana tikunta Tikuntenga. Tikumfuna abwere ku Wanderers. Ndiye nakati, ah, ineyo tu Wanderers ayi, sindikufuna, ndi timu yayikulu, singati kutani Kumenya. Kumenya. Ah, akambenuka insisted ibe kuti, ah, iwe, we have to go, we have to go ku Wanderers, ukamenye Wanderers. But now ine ayi, Wanderers singakwanisi. Ona kena kupene pacha mazobe mpira na sindikumenya ku Tigers kuti kena kunaona kuti, ah, apa pachipe chingachitike, mapeto ake wina nzakana chance cha mwayi wanga usakhala kuti omwe. Ndipite. Ndipite. Kena pacha, ah, no, ife will be paying you school ukuthi at least uzipanga school, kwena kuso uzibwera. Mpira. Then nayamba ndi ku Central High. A Wanderers. Sukulu yapamwamba, private, maphunzira ndi ana amwenye. Nayamba ku Central. Cheri mwana wamwenye apa iwe apa. Machoka ku Chilobwe, ukhoza kuseka history yake pita machoka ku Chilobwe mwina ma 5 am mwendo basi. Mwapita ku Central. High. Anzako akupita magalimoto kwa asiya bambo ako. Kena kwa, ah, naona kuti ku Central High kumatalika. Kena ngati ku Central High kutani? Kutalika. Ndi kena kana iya kwabwera skulu ina. Blantyre Commercial. Commercial. Mtawuni ya mwamba. Mwamba. Ah, basi, Blantyre Commercial ndi pafupi. Ndi pafupi. Choka ku Chilobwe kwathu kuyafuna pa ndi pachani, ndi pafupi. Uniform ya Blantyre Commercial ukavala ikuwawasa mtawuni, mwana uyo wa Blantyre Commercial, iwe Blantyre Commercial ndipita kumene. Anthu ku Chilobwe chomade kuti akuya ku abwere, inali kuti ukaphunzira Blantyre Commercial ndoti. Iyayi, sherizo sakambe mwana wa amene amaphunzira ku Blantyre Commercial town muno anali mwana wa munthu. Ndiye basi, ana Wanda zinachipita pamene paja, mapita ku school, mamene mapita Wanda, mapita ku school, mapita. Then 1993, it's when tsopano mwayi unakhala ngati Utseguka bwino bwino. Bwino tsopano mwana kuti 1990, 1993 tsopano kuti ananditenga ku national team. And it was chinthu chokuti ine sindingayembekezera pita kunatuluka mayina 25, nthawi imene amatusa mayina 25 only amene amapita ku national team. Ndidzinanga nali pamapeto. Amene anandimbira foni ineyo, sungakhulupirire, she was my mom. Amuzoti, iwe, andikuona pali zina lako kuti anthu akundiuza kunoko kunyumba kuti ulipa. Ah, anzaboza amayi zimenezo. Ali ndikukhulupirira mwana wange. Nati, ah, sindikhulupirira, sizoona. Ala ukabwera ku school uzana uzaona news chwana achita kuwapasa newspaper anthu kuwabwesa news. Utiona. Zina mwana wanu. Basi, masula kweli wa kusukulu kupita kuchoka kumthambe nasiba panga train, panga train kupita kunyumba osazo zindi kuti zinanga limene pakuti, ah, panopa mwene kupita 1993 imene national team mwene kupanga camp ku Domasi. Nthawi Malawi mwene kupita kukamenya ndi Mali, ndi anachoka ku Mali kupita ku Morocco. Bana kacha John Maduka ngaluma kubwekera kacha John Maduka 1-0 kacha Morocco. Tinapita camp for 3 months, tukhala ku Domasi. Mukonzekera masewero amene. Masewero amene. Ndi sukulu pamenepo imene. Pene munatenga mabuku, mayanga anatilongeza mabuku pita. Ati ukawerenga. Uzikawerengera konko. Ndino, ah, koma steno uzikawerenga kuti chani? Nthawi yanji? Nde kocha wathu anali Amwenda. Amwenda. Ndi Matthew, timati Matthews. Matias Mwenda. Matias Mwenda. Yeah, ndi amwene kunali tu ntchito ku Domasi, ndiye ndapeza kuti nanga si mwana nali ine chifukwa woyamba amene ine ku national team amene nayamba kuti tizikagona room imodzi anali George Waya. Atimani jala akaputa. Ndi titafika ku Domasi akaputa, anena kuti, ah, uyu olomapa chifukwa amatikira tutu munthu ndi nali zadongosola. Munthu ni ndi nzake. Nzake. Ndi ananena kuti, uyuyu tu sheriyu sangagone George Waya chifukwa akulu awawa zochitika zawo ndi mwanayo sizingana." Sizingagwirizana. Nthawi imene anatenga ana tinalipo anthu 5. Kunali ine, malemu Moses Meya. Moses Meya, nyamara kambi ya Sukoma. Sukoma. Brian Brian Maulidi. Wa MDC kapena MDC. Brian Maulidi. Analotseka kumbuyo. Brian Maulidi. Albert Mpinga njira. Ndi Wanderers. Ndi friend Nyalugwe. Red Lions. At 5 anatenga ngati anyuwani nthawi imene. Ndekena ko tafika kuchadwa ndawuyesa gone ndiyo ndekena ko amwe andani akakuti, no, munthu amene angagone ndi uyu mwanayu, tiye timpase ni Lawrence. Ndiye munthu woyamba amene ayamba kukhala naye kumagona naye Lawrence Waya odekha, amafuna munthu odekha, very responsible. Ali Lawrence Waya ndi amene atasunge mwana amene. Ndiye timakhala ndimakhala room imodzi ndi Lawrence, anthu awiri timagona, anthu awiri ndi Lawrence limodzi kudoma siku ndimo zote zomwe jakube nanga si munthu kuti Lawrence limamuonera chini. Masheri, ndiye ungafotokoze nkhani pano tichedwatu. Unatengedwa mu final squad kuti ukhale mu timu uyambe kusewera weno zati atizidachitika masewero ake ndi ani? Inali ungaseke after ndakuza 93, 1993 pena ndapita national team. 93 yomwe. Mangopita. Kubwera. Kupita, kubwera, osamatengedwa pa squad. Kupita, kubwera. Training chabe. Training chabe. Mpana amwenda na siku naka akupita game inaka ankapita ku imene nduna amapita ku Morocco ndi Mali. Amwenda nazimufunza kuti, "Ah, sheri, ndiyo mfana ndikutengeni iniyo national team zone ikasiye mavuto lungu, ndikutenge iwe kapena musiye chance, ndikutenge iwe. Iwe, you are for the future, singakunyetse pano." Ine ndinekaso mavumira. Koma mmene mphangala izi zimasewerera, chance vine gondwe mavuto lungu, ndikalowa pati? Palibe. Kumachita kuti Palibe, amwene. Awa ni amwene. Mipatre. Palibe. Ndekamacha papa palibe size yanga kuti ndingafanizire. Kenako anthu aja anapitaji kumene kumapita ku Morocco, anakawina pana Morocco mabwino, khanga tisono kamwayikamba kudani. Kuchagula. First game yanga inali ndi Zambia pa stadium. 4 years napita 1993. Ukumangopita, kubwera. Kubwera. Kupita zalero zangu mwana wa under 17 straight ku national team. That's why mpira ukutivuta. Ukutivuta mpira. Ineyo madulira achuluka. Achuluka. Ineyo ndikuuza tina ndi a FAM president omwe aja Wota, ineyo, Wotayo, Acton, tonse. Acton Munthali akasewera Bullets. Tonse makagona ku academy kuja. A president wa FAM, kunalibe zachidulira zokuti mwana ungokuchoka ku basi straight national team, kunalibe. Pita ineyo from 1993 my first Tsono game. Kuti ulowe zidachitika chani? Mavutoyo ndi Chance Gondo adali kuti siumene? No, I think it was a friendly game. Kamenya pa stadium. Nde Chance nthawi nasi ali ku Sundowns. Ku Sundowns, South Nde Africa. sana bwino. Nde I was given that opportunity, namenya kutsogolo. Namenya ndi Jones kutsogolo, Jones. Straight, Jones Nkwazi. Eh, nga Jones Nkwazi. Namenya ndi Jones Nkwazi kutsogolo. Game imene natuluka after maybe namenya almost 80 minutes. Unamenya bwino kwambiri. Kwambiri, namenya game imene kwabwino pa stadium. Namenya bwino kwambiri. Kunditukusa after 80 minutes. Kana I don't know ana zarowa ni ndani, koma that was the starting of now kuti mamenya now national team. Ni masewero ati amene mwakumbukira ku Wanderers apamwamba amene sachoka mu mtima mwako amene udasewera ku Wanderers? It was game ya Civo. Civo, Peter, ndikakuza kuti inali game yovuta, inali Carlsberg, inali BP Top 8. Inali game yovuta kwambiri, Peter, and game imeneyo ndiyo kuti ine ndikamakhala mpaka na panopa ndimadabwa kuti game yetu tinawina. It was a semi final pa Civo. Civo inachinya within 2 minutes pa Civo, 1-0. Amwene, game tinamenya mpaka na 85 minutes, Civo ikuta Ikutsogola. Ikutsogola. Ndikuusa apa pokha, ndikuusa mndu, ndikuusa amwene, unapezeka free kick chifukwa game tinaphonya kwambiri ndi Bob. Mamenya pamidi wanaphonya kwambiri ndi Bob game imeneyo. Unapezeka free kick kutasala about 4 minutes kuti game iti. Abata anabwera ati, "Akulu, free kick ndikumenyayo, ufuna niyo mutani?" Muhede. Muhede, muchinye. Paja unkachinya kwambiri ndi mutuso kwa basi nthawi imeneyo. Yeah, anthu amaona choncho, koma zigoli zambiri ndachanya zambiri za mutu zinde, koma zigoli zambiri ndachinyirayo mwina mwendo wanga wa left kwa ine ndimayuza miyendo yonse. Yonse iwiri. Abata anena kuti, "Nimenya ndine," kwa iwe ukahede. Ukahede. Anachita kundiuza tankulu, suti anangondiuza atu chabe mwa ulemu, anandikwenya. Akukalipira. Abati samafuna kuluza Wanderers ikamasewera, anali ndi mtima wa Wanderers. Kamaona zinthu zimangotisekesa. Anyamata kungoyenda lero umakwawa ground. Zimasekesa pita. Abata anandikwenya, osati kuti ukwenya jezi, kundikwenya jezi. Ndikumenya free kick. Sheri. Ukahede. Uhede nangisi Bob anamuchita manya chifoni ni Mkulu wake. Anandikwenya ineyo, namuzata, "Amwe, ndiye sasa kuti mpira mtani?" Ndihede. Amwe anamenya free kick, Abati pa, amwene, nadumpha, una defender mamuti Alan Chiro, ngati mukumbuka Alan Chiro. Wa Civo. One touch. Amwene, mpira uja nakamenya po kutuluka. Anabwera ati, "Amwene, mwaphwanya mpira umene uzona nthawi ndi game tinaluzana." Ati, "Koma sheri, ine ndipanga magic, ndijesaso anthuwa andikwesa." That was 90 minutes. Ndipanga magic mpaka anthu anditani, andikwesa, and zinachitika ndipita. Abati atalusa. Atakwiya amwene, ndi anaja anajesa anthu sipo kukafa. Anajesa jesa anabwera mpira game wamaliza ndikutiwa. Mukahede. Mpira huu mukahede, mpira wamaliza ndi uwu kuti ref adani, ref wayimika bodi 4 minutes at a time, 90 minutes. Amwene akufikika basi, amwene, chisomo kandi, chisomo kandi chani, amwene, ndinadumpha inenso zilima zonse, ndinadumpha bwanji mpira umene. 90 minutes. Wayimika bodi chanu, bodi wayimika 4 minutes, 90 minutes, nachinya wangwa chitimbi uyamoti wangwa chitimbi. Namuchinya amwene, natanga kukatenga mpira muneti. Uyambe. Uyambiso pasenti, kunabwera cross chiko kwa Donald. Donald wake. Yobe. Yobe McDonald. Amwene, Bob amamenya ku right nthawi imeneyo. Amwene, Bob anadumba, 2-1, game tinawina. Mawina. Tawina 2-1, osakhulupirira amwene, masapota kulino osakhulupirira kuti zinzatani. Yatuluka Civo. Civo ndi game imene matikhulupirira kuti magame echa simazoti mpana kunomba kuti napanga bwanji. Kuti tinawina bwanji game? National team wasewera masewero kwana pafupifupi 52 mmene unkasiya. Yeah. Ukumasiyanitsa motani national team ya nthawi yanu ndi zalero? Zambiri, singakunamize pita, ndi zambiri, zinthu zambiri zokuti panopa mmene onena kwamba muti kuti kumapanga zinthu zachidule kwambiri. Panopa zinthu zikuvuta kwambiri, zokuti ma process ya ma players kati kayenderedwe kawo kuti kuchoka, chifukwa ngati ineyo under 23 senior team tinali ndi process yabwino kumbuyo, kuti under 17 mwachino, under 17, under 20, under 23, mwapita ku senior team. Koma panopa we see kuti player angomenya game imodzi, player ine player paloka kwa international game pita kwambiri, si maka game Sheri, you look to be someone who can make a very good coach. Chifukwa chani sikupanga coaching? No, ndimapanga, koma mwako ndi apo, koma kuti umaziwa nthawi za coaching imakhala mwayiso edi, zimakhala zinthu zamwayi, zimakhala zinthu zamwayi zokuti maybe mwina mtsogolo muno anthu azakaona mwina akupanga, chifukwa ndi zinthu zokuti pita, zinthu zini zam'magazi, but kwa inafe timakhala zinthu zam'magazi kuti timatha kuziwa kuti game iyi, game iyi itivuta, game iyi tipanga bwino. Zimatha kupanga, timatha kudziwa, koma kuti sungakakamize zinthu yayi, simafuna kukakamiza. Wasiya mpira pano, umakhala moyo wotani, Sheri? No, ineyo bwino imakhala bwino ndithu, and mwina tichino sinanene kucho kuti maybe after tapanga ntchito ku MTL, atatipanga retrench ku MTL, basi panopa ndimanga kupanga business ndi mkazi wanga. Basi timakhala ku Ngumbe. Basi. Moyo kumayenda? Bwino bwino. Mabilo amadzi, magetsi kumalipira, kumadya? Ndithu. Uli ndi uthenga utani mpulogalamu ino? Chifukwa tidzakhalanso ndi programu ina, komano part 1 ya programu iyi tilekera pamenepa. Mpira, uthenga umene uli nawo ku FAM, SULOM, Malawi government, ngakhale eni matimu amene akuyendetsa matimu, ndi otani? Ah, chachikulu pita, imene ndinganene ine kwambiri, makamaka ngati kwa ndinena makamaka inecho chimandikhuza kwambiri ndi kumaklabu. Kumaklabu ndi zinthu zomvetsa chisoni, chifukwa kuti ineyo ngati kwa ineyo ngati sikunena ngati wati, ndikunena ngati player amene ndamenyapo mpira, and ndi mmene zimandimvetsera chisoni. You'd see kuti Bullets have joined CAF four times, osakupa preliminary round. Chifukwa chachani? The league is just too weak. Yakumalawi? It's too weak. Our league is too weak. Weak, chifukwa you'd see kuti Bullets yatuluka ndi Simba, which is the team, second team ku Tanzania, and pene pomwe pene ungaona kuti league Yanga ndi imene ili patsogolo. Patsogolo, and pene ungaona kuti league yathu si, it's not that much. Timapasa ma teams ngati Bullets, Wanderers, Silver kuti ma teams abwino, yet they're not good enough. Tikafika pa stage ina yake, we struggle, timapanga struggle. Chifukwa chachani? League ndiyopepuka. Titani? Now izi zofuna kuti mumu tionjezere makobiri anthu league yathu abwere ma players from other countries, chifukwa mu league mukakhala ma team, ma players amaiko ena, anthu amaiko ena, league chimakhala yamphamvu, chifukwa ma locals malimbikira. Maiko ena osewera abwera, league mwina prize money ili yochepa. Iya, nzonena kuti ayikemo ndalama zambiri mu league, ikhale ndi ma sponsors mu league, team izichoka pita, azichoka maybe. Kodi kunja mmakonda timu yanji? Ine ndino Liverpool. Anyamata pa Anfield. Kuziwaso. Ikuvutika Liverpool chaka. Ya, tavutika, koma we trust in God. Erling Haaland bwanji? Chiphe. Chiphe? Ay, achimwene mwana amene Chilombo. Amwene atipweteka, koma kuti iyayo azakuma ndi VVD. Sazaona. Virgil van Dijk. Akulu baba. Prediction yako ya Premier League ndiyo tanji kachino? Ah, ababa sanene. It's too early. It's too early, it's too early, koma the signs are there kuti City. Itengaso. Kofikira tsiku lina, pokhapokha Chauta akalola, ngati nkotheka, tidzakhalanso ndi program ina ndi Thierry Msuku ya Mtedza Times Sport, ndi zambiri zokhudza Malawi football zimene sinakambirana naye. Moyo wake wa ku Blantyre Commercial adakhala moyo otani? Coaster ikamafika pa nyumba kuti idzakutenga, mazoti Coaster imabwera kudzakutenga pa nyumba, mudzi wonse kutekesera kuti mwana wa uja ukwera bus akupita ku training kapena ku game, buti utakolekera kumbuyoko, mukuzidziwa izi. Tidzapanga mpulogalamu yotsatira. Bye bye for now, keep watching TTV.